Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна өссө онтон ордук дьоллонобун. Онон барыгытыгар ааттаах үчүгэй үтүө киэһэни баҕарабын. Бүгүн бээтинсэ, хас бээтинсэ киэһэ 7 час 15 мүнүүтэҕэ эһиги Өркөн өй биэриигэ холбоноҕут. Оттон дьэ барыгытын бу кубулҕаттаах кулун тутар ый аҕаламмытынан эҕэрдэлиэххэйиҥ. Сандал сааспыт олох бу тигинэн тиийэн кэллэ. Ол да буоллар, тыс сааскы халлаан хаһан баҕарар албын диэччилэр. Ону тэринэн наһаа то халыҥнык танна, ичигэстик танна сылдьыҥ. Эһиги доҕоргут бу ыытааччы Георгий алҕас күөмэйин үрдэрэн кэбиһэн арый даҕаны күөмэйим арый даҕаны куолаһым уларыйан олорор. Онуттан бука баһаалыста баалаамаҥ. Сөпчер иннигэн тураммыт бүгүҥҥү оонньуубутун биһиги салгыыбыт. Ааспыт сырыыга биһиэхэ наһаа үчүгэй эдэркээн дьэ оҕолор кэлбиттэрэ устудьуоннар этэрээттэрин кыттыылаахтара ол курдук Надежда Семеновна Чоемусова Россиятааҕы устудьуоннар этэрээттэрэ ыччат бүтүн Россиятааҕы уопсастыбаннай тэрилтэтин Саха сиринээҕи салаатын комиссара диэн. Олох кини комиссар, самое главное, эпта. Бу кини аттыгар диэри олох кини эрэллээх, олох эркин курдук эрэнэр доҕоро Алексей Николаевич Аммосов эмиэ бу Россиятааҕы устудьуоннар этэрээттэрэ ыччат бүтүн Россиятааҕы уопсастыбаннай тэрилтэтин Саха сиринээҕи салаатын правлениетын чилиэнэ. Дьэ, уопсай устудьуоннар этэрээттэрин тойоттор олороллор эчэ Хепте, дьэ. Дьэрэ Надежда уонна Алексей ааспыт сиригин аһа сүдүк кытынныбыт. Бронза мэтээли оттон олох хадырҕаччы семечке хии курдук ыстыы курдук бартын чэпчии таайан кэбиспиппит. Ол быыһыгар биир көмөбүтүн туһаммыппыт, саамай үчүгэй көмөбүтүн, онон эһиэхэ билин биир көмөҕүт баар, биэһэн, биэһэн диэн. Ол ыксаатаха мен көмөлөһөөччү. Эп наһаа хомойумаҥ. Эп уонна бүгүн эһиги орто ыйытыылартан, ол эбэтэр үрүҥ көмүс мэтээл ыйытыыларыттан саҕалыгыт дии. Онон дьэ эһиэхэ үчүгэй настроениены баҕарабыт. Хайдаҕай ааспыт кэннэ оттон өссө биир нэдиэлэ бар дии. Ол нэдиэлэһигэр кырдыы бэлэмнэннигит дуу эбэтэр эчэ оттон хайда мигре эппиэттэһэрин дии санаабыккыт. Өрөбүллэри быһа иһин көрө сатаатыбыт сыта тура мин олох Георгий Белоусов мин ыытааччы бу үөрэбин уонна дьоллонобун диэн этэргин олох нойсус билиэх Сөдьэ. Онон таатын даҕаны биэриилэри мин көрөттү сатаабытым. Сөп дьэ үчүгэй. Уонаттан доҕотторго бары билэн олорор. Ааспыт сиргэ билбэтэхтэр буола билигин дьэ бары билэн олорор буолуохтаахтар. Олор бары холбонон олорор буолуохтаахтар. Ордук эппиэтинэстээх курдук бүгүҥҥү Да? Сөп. Чэ, үчүгэй. Эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын күндү көрөөччүлэрбит оттон биһиги биэриибит чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Ис сүрэхпиттэн махтанабыт уонна оттон хас биирдиигитин улаханныын-кыралыын барыгытын кинигэҕэ ыҥырабыт. Кинигэни ааҕыҥ, кинигэ билии төрдө буоларын умнумаҥ. Чэ, бэлэмҥит? Бэлэмҥит. Онон дьэрэ, үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыга. Оксе, дьэрэ, Adidas компанияны төрүттээбит ини-бии Даслердар бастакы продукциялара туох этэй диэн. Эп дьэрэ, тапочкалар, чешкалар, кедалар, пуанталар. Манна киинэтин көрбүтүм. Бу Дьэбэт. Даслердар быраттыылар. Adidas уонна Puma диэн компаниянан төрүттээбит дьоннор. Мин үс паппыллахпына хөп. Бу Adidas ким Даслер биир быраата. Кини бастаан кеданы оҥорон хүүрүктэргэ кеданы оҥорон хаалаабыта. Эн тоһчааны Мен бу төт варианттан мен кеда диэн охто. Киин аттан ба художественный тохпулла. Ону хысыа пит булуктарын хап. Нөхөрүң Отта хин хаама хүрүнэ бодит продукциялара холобура Билигин даана бу Adidas şu кедалары, кроссовкалары. Мен мәйдүбен кроссовкалар диэтэ. Бар кедалар да бол. Отто холобура эми даҕаны тапочкаттан хаҕылаабыт буолуохтарын хөптулар. О, точно, кедете. Кедете дии. Кинилэр били бастан кожаный ураты оҥоһуулаах именно кроссовкалар кедалар диэн хайыллар. То есть кинилэр били немножко маннык спортсменнар ганан. Ага, революция да? Спортивный тох именно инвентарь. Мен кеда дейм, уверен. Аппеттон Алексей бэйтин иппетигер Эрэллэх. Эрэллэх буоллаҕына, мин тикиниэх эмиэ эрэнэбин. Уонна то кеда Сөп, онтон ыйытыыгытын болҕойон ааҕыҥ эрэ. Adidas компания төрүттээбит ини-бии Dasslerдар бастакы продукциялара туох этэй? Аа, оччоҕуна Adidas бастакы продукцията буотах буо. Dasslerдар бастакы оҥорбут. Ото именно ол Dasslerдар курдук хаҕылыылларыгар кинилэр ол кедан отон кроссовканан хаҕалаабыттара. Мен билэрбин. Онтон Adidas арыйбыттара да. Онтон Adidas арыйаллар, ол кроссовка аатырбытыгар. Онтон иккиэн хатыспаккалар туспа бараллар. Ол кем Adidas тэҥҥэ хаалар, онно Puma диэн арыйаллар. Отен бар ол киинен ари атын керчигитте хаҕаламмыта буолуо. Ой. Вот. Оттон очотоҥҥу кеме хайыкка. Отон ханан көрүҥ эрэ холобур. Хүрбэ сүе. Бары билэбит. Бу компания биллэн турар спортивный таҥастары. Онон биһи була билигин үрүҥ көмүс мэтээлгэ олоробут. Арыычча чэпчэки иитии буолар да чөтүгэр. Биллэр же бу холобур бу бу компания спортивный таҥастары оҥорор буоллаҕына бу киэдэни оҥорор диэн наһаа чэпчэки буолар. Ото баҕар инниктен токкуйдаан туран таһар буккуп болой диэн. Аны Маны токкуйда хочоҕуна. Кинилэр хүрбэ сүүйэ хаҕылныыта бааллар этэ. Пуантын холобур оҥорор кыахтара хоох, тоҕо диэтэх кинилэр хүрбэ сүүйэҕэ бээлэр хаҕылаабыттара бу ким да кэлбэтэх компания бу кинилэргэ. Бээлэр хаҕылаабыт буолаҕына пуантын оҥорбуттара буолар холобур эмин истиэхтэрэ да диэхин тоҕо диэтэххинэ балет Европаҕа тумугу турайдаахына ол харда буоллаҕа дии. Ол иһин араха пуантын оҥорор холобура тэрилтэлэр Уруккуттан бааллара буолуо дии саныыбын. Пуантан ман тоһото Тапочканы, тапочка диэн Мен хабдара бу Европаҕа маннык тапочка кэтэр именно маннык культура баарын тоҕо мен истибэтам. Бу манна эбэтэр чешки булуктарын как вариант били маннык более удобный атахтаҥа диэн. Эбэтэр все-таки кеда диэн. Били би эпиккел тохпар атыны бартын арааран бара, хамай банальный бу кеда ооннохпутна. Спортивный кеда диэн. Санатабын эһиэ өссө көмөҕүт баар, биир көмөҕүт. Аты бу билин биһи команда ылыхпыт я. Кеда уонна чешка хаалар да? Кеда уонна чешка хаалыа. Оты биһине биһине Баҕаратын буолуо. Бартанлык болот. Баҕардатым буолуо. Чешка диэн тугун билэҕин? Чешка диэн оттон. Э, тохто, мин тух дьаһаныр этим. Чешка диэн типа Чехияҕа оҥоһуллар олит чешка диэри буола Мин чешки ким хайдах айбытын билбэппин. Оны киноҕа бile эпикал бастакы кроссовкалар манна хаддар эми чешками маарындылар. Хара кожуннай ки ама бу бүүрэр кроссовка что ли. Ну hem bir чешкада болан. Но все-таки мен кеда ден охто. Блин, манна бөхөннө бөхөннө hem bir ылан то bir кеда онна чешка хала. Или бетер кеда бетер кандыр тапашка. Кеда ең охто. Чере? Әпсәр буллахан әттеме кеда. Мин хысып боламан дейін. Ата бу вопрос бар күддүк эдэ. Эбитер ылың көмөҕөтүн. Э, кеда диэххэ да? Кеда диэххэ. Чере, оччоҕуна? В кеда диибит. Кеда. Биһин да биһин лабыт. Биһин биһиҥҥитин тоҕдуһун баҕарбаккытый? Отон бу манна били Боробалаан Улахтытына даҕаны һин биир хаалаала диэммит. Һин биир улахан тугу оҥорбот, оҕудан оҥорбот диэммит. Аты мен нохтом. Аты мен холобура олох билбеппин. Таайан эрэ этиэхпин. Аны таайан этэрбэр миэхэ биһэн да биһэн наада таһыппоттун. Көрүөххэ оттон бастаан. Э, ох. Ди? Антон Асыкка өйдүүн бири передача кириэхпиннэ Георгий Ырба бири тугулун диир буллаана алата Вына талых бити. Чаннык аннык бар. Ачахайыты? Та Онньуулла hem bir. Тохтолхан hem bir. Кеда дебит да чоҕ. Кеда дебит. А ты сүүстэн чабытын лестей бит уже. Киэдэн оттон билигин оҥороллоро булуйт. Оҥороллоро айдастар оҥороллор. Ото бу бастакы продукциялара диэн. Э ону толкуйдаан көрбөккүттэ холобур. Баҕа билигин пуанты болон туруун соһутун эмиэ эбит. Биһиитилэр бу партия тинниктере. Эрэхэ Ажда хахан оҥорбуттара Германияҕа да. Европа, ага. То немецтер. Или австрийстар. Эти эти Тотто или ылыққа. Че. Ылыққа сәбиһэлли. Бээн бээн ылыққа. Бээн бээн ылаҕатта. Сәпчәрэ бээн бээн диэн ылыаххайын көрүөххайын көмөлөөр дуоҕуту бээн бээн. Бите. Табашка он. Да халай. Атеди. Эһиги туоххутун көмөҕүтүн барбарыы хатыыбыт аха. Б мен мен кеда деймин. Эн хепсер буллахына. Сен бастан тапочка диэн конечно. Кеда диэххэ. Кеда кеда. Сөп. Мин кеда кетербин ордук билим. Чэ. Онон ылыаххайыҥ уонна сөптөөх хоруйу көрүөххэйиҥ. Сөп дьэрэ. Дьэ, ити бар дьэ. Это көмүлэ атаабытым дьэ мен хайдаҕар ис үрэх Оны химиге хало итэҕэйбэтэх дьэ. Надя буллаана самое главное олох тапочки диэн сразу бастакы ол кэлбит Женское время. Ону буллаана Алексей бит олох адьаккай күүскэ этэн кэбиэн күүһү кэҕэннэрэн кэбистэ. Иннигинэн хомойбоппут той дигэр биһиэхэ Надежда уонна Алексей бронза металли ылаҕыт хайаан даҕаны. Эһиги ааспыт сиригэ бронза металли бартын туохтаабыккыт батта. Эпиэттээбиккит. Дьэр комиссар. Үрдээх комиссар тоҕо. Нонна Мордюкова аҥньабыт комиссар диэн киинэтин көрөр дьиэҕэ бардахха. Көрбүтүн да ол иһин даҕаны олоҕоннор бойобуой эбиккин дии. Сөп дьэ уонна бу үчүй баайды биһиги айар национальный книга кыһатын аатыттан «Охота без выстрела» диэн наһаа бу хахабыт сирин айыл кыылларын тусарынан кинигени бэлэхунабыт. Онаттан эһиэхэ бу олох эппиэтинэстээх үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Умнуллубат кэрэ кэмнэрдээх эдэр сааһы, уонна баҕа санааларгыт барыта туоллуннар, куруук маннык инники күөҥҥэ сылдьар. Бэйэҕит доҕотторгутугар уонна ыччат дьоҥҥо куруук маннык үтүө холобур буола сылдьар. Сеп наһаа чугуна дьэ барылыга прививте эҕэрдэ ыытыаххайын дьэ. Сеп күндү көрөөччү бит реклама тохтобу кэннэ көрсүөхпүт. Дьэ. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги өркөн өй оонньуубутун салгыыбыт. Хомойуох иһин биһиги бу устудьуон эдэр ыччаттара баран хааллылар. Ол курдук кинилэр бронза металли ыллылар. Хеп онон миханабар өссө даҕаныттан кэлэн кыттыахтара диэн мин кинилэри олох сайыһа хааллым. Сэбдире биһиэхэ иккис кыттааччыларбыт. Үөрэ көтө көрсүөххэйиҥ. Ол курдук Анна Михайловна Фомина учуутал иделээх, уонна Александр Егорович Данилов столяр иделээх. Сөп дьэрэ бэйэҕитин билиһиннэриҥ эрэ эһиги хайдах булсан кэллигити, эһиги аймахтыыларгыт дуу, эһиги доҕордууларгыт дуу, эһиги биир дойдулаахтаргыт дуу, аҕыйах кылгас кылгастык. Туох биһи аймахтыы буолбатахпыт. Биһи буолла бу Дьокуускай куоракка олоробут. Уонна бу Саха СССР оскуолаларын 1983 сыллаах бүтэрбит выпускниктар диэн сообществолаахпыт. Георгий аны билэҕин. Сеп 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 сеп. Хаһан 9 майга көрсөн. Да оннук эбит. Кэпсэппиппит. Да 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 сеп сеп. Сеп сеп. Онно ону операторыттан бу кытта Кытта кэллибит диye. Сөп. Дьэ, билигин ыйытыы оонньуу быраабылата диэн отто маннык 15 ыйытык бар уопсайа. Онтон биэһэ чэпчэки, биэһэ орто, биэһэ уустук. Ол ахсын мэтээллэр бронза, үрүҥ көмүс, кыһыл көмүс диэн. Сөп. Эһиэхэ өссө икки көмө бар. Ол эбэтэр биэһин биэһин диэн икки сыыһа хоруйу быраҕаллар, онтон икки хаалбыттан сөптөөҕүн талаҕын. Уонна өссө биир көмө бар, ол курдук тирэх көмө диэн право на ошибку диэн. Ол хаамы хөбүлүүр көмөлөрү хэп эн сыыһа диэттэххинэ син биир халгы оонньуур кахтанаҕын. Хэп. Аны туран өскө эһиги кыайдаххытына финалга киириэххит, финалга кыайдаххытына 100 тыһыынча харчыһын киирсиэххит. Хэп Онон дьэ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна чэ үчүгэй баҕайы умнуллубат оонньууну билэхтээн диэн тураммыт дьэ биһиги хаалыаххайыҥ. Сөп. Онон дьэрэ мин ыйытыахпын бардым Анна Михайловна эн учуутал ханнык учуутал ханнык предмет? Мин культуролог культурологпын. Ол гынан баран билигин пока идэбинэн үлэлээбэппин, чаам суох. Аха, атын предмети ыытыһыччабын. Ханнык оскуолаҕа да бүтэр үөрэх? Нөмердээх оскуолаҕа. Бу бир уулусанан барабын деп. Сеп, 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 сеп. Бу оскуолаттан саҥа кэллим. Аха, сеп. Уонна дьэ студияҕа киирэн кэллим дии. Сеп. Хата хойутаабытым. Дьэ үчүгэй. Онон күндү көрөөччүбүт бэлэмнэнэбит, биһиги дьэрэ оонньуубутун саҕалыаҕыҥ. Бронза мэтээлгэ бастакы ыйытык. Клара Цеткин саамай чугас дьүөгэтэ ким этэй? Суламиф Мессерер, Раиса Цугель, Голда Мейер, Роза Люксембург. Оттон бу ыйытыы мээнэҕэ кэлбэтэҕэ булуохха диэххэ, сотору кэминэн биһиэхэ оттон аан дойду дьахталларын күнэ буолар. Дьэ, ону оттон төрүттээбиттэрэ бидэсэрэ Клара Цеткин, Дьэрэ, уону ким этэй? Түрүктэспикки Роза Люксембург батта. Люксембург буолуон сөп эбит. Манна ол дэрээрэ. Ол баран Клара Зеткин Германия ди. Онтон бу Люксембург фамилията. Ким эбите буолла? Бастакы вопростан Бастакы вопростан бастакы вопростан герхайым бар. Бул хаамай чэпчэкилэрбит чэпчэки судургу страшный вопростар баалар да. Мантан билигин келер ыйтыга Клара Цеткин туох диэн ийэтин кытта бииргэ төрөөбүт эдьиийин аата кимий иин диэн. Чэрэ, онон эһиги ханнык Голда Мейер диэн билбэппин. Роза Люксембург. Роза Люксембург диэн. Роза Люксембург диэххэ диэ. Чэ ылыаххайын Роза Люксембург диэн ылыаххайын. Уна тоҕо ити аакка тохтообуккутуй аата кырыһыабайын иһин да Роза диэн. Антон блин Клара Сеткин уонна Роза Люксембург били дьахталлар движенияларын саҕалаабыттара диэн кинилэртэн ылтаан бу международный женский день диэн баар буолбута диэн ол иһин эрэ. Дьэ көрүөххэйин сөптөөх хоруйу баһаалыста. Дэрэ. Самый сөбө толу бардын үшө бadi билэҕит уна тоҕо долгуйан хааллыгыт. Каверзная баба просто рин келеллер блин ити. Сөп. Роза Люксембург диэн хепкеттин, онтон Суламиф Мессерер диэн дьэ бу балерина, Майя Плицецкая диэн балерина билэр булуохтааххыт, кини аҕатын кытта бииргэ төрөөбүт. Ийэтин кытта бииргэ төрөөбүт дьахтар, хэп Вот. Аны туран буоллаҕына Раиса Цугель диэн Максим Кирович Амосов кэргэнэ Раиса Цугель, Голда Мейер диэн оттон Израиль халайааччыта политика бастакы премьер-министрэ да аха сөпчө ити курдук онон бу ыйытыкка Роза Люксембург диэн септөөх хоруй буолар. Иккис ыйытыкка киириэххэйиҥ. Саха телевидениетигэр саха аһын туһунан биэрии аата. Дьэрэ маннык наһаа үчүгэй биэрии таххар. Дьэрэ күн ортото, күн дэлэйэ, күн сардаҥата, саҥа күн диэн. Саҥа күн диэн били хассарда кэлэр передача дии. Хаҥа передача көстөнөрөр күн дэлэйэ диэн буолуохтаах. Күн дэлэйэ дии ханыгыт. Ас дэлэй буолуохтаах. Күн дэлэйэ да. Күн дэлэйэ. Күн дэлэйэ диэн да. Күн ортото ингин булах да. Сөптөрө көрүөххэйин өчөҕүнэ күн дэлэйдиитэ биһиэхэ Александр Егоровича көрүөххэйин көп сыа дуо. Ол, олох молодецтар биһиги телевидениебытын кэтээн көрөргүт биһигини үөрдэр. Чахчы сүрдээх талааннаах ыытааччыбыт, суруналыыспыт Екатерина Эверстова ыытар бу биэриини күн дэлэйэ диэн саха аһын туһунан олус үчүгэй туһалаах биэрии. Эптэ. Онон күндү көрөөччүбүт баар көрөлүк буоллаххытына эмиэ өрөбүллэргэ көрөр буолуҥ. Сөп онуттан биһиги ханаалбыт интернет сайтыгар киирэҥҥит эмиэ көрүөххүтүн сөп. Салгыы чэрэ үһүс ыйытыкка киириэххэйиҥ. Нефть мээрэйдэнэр единицата туох диэн Маны билэбин баррель. Ампер, кулон, Сименс, баррель. Баррель диэн. Г. Баррель. Хантан билэҕитий? Кинигэҕэ аахпыт хаһан эрэ. Да, уонна хотору кэнники кэнники сонуннарга наһаа көдөрөллөр. Баррель. Оччо буолла бачча буола иилэр да. Доллар буолла бачча доллар буолла. Мин Даллас диэн кинигэни аахпытым хаһан эрэ оҕо дьоммут. Ону баррель диэн наһаа чуйдук иһиллэринэн хайдары өйдөөн хаалбыт. Сөп, дьонон дьэ көрүөххэйиҥ нефть мээридинэр единицата тугуй? Сөптөөх хоруй, дьэрэг. Баррель, молодецтар, наһаа үчүгэй. Оттон дьэ ол төһө буолуо диэххит баҕар, ол буллаҕына биир баррельга 159 литрэ киирэр. Уопсайынан баррель диэн английскайдыы тылтан бочка диэн. Эп уһаат. Вот. Онон 159 литрэ. Төрдүс ыйытыга киирэбит но аан дойдутун бэккэ диэн билэр эбиккит, оттон дьэ хаҕаҕыт өс хоһоонун төһө билэр эбиккитий көрүөххэйиҥ. Саха өһүн хоһоону этэринэн ат сүүрдэҕинэ туох эрэ хаалсыбат диэбиттэр. Дьэрэ кулун, киһи, ыт, оҕус. Ат сүүрдэҕинэ ыт хаалсыбат. Ыт хаалсыбат диэн буолар. Саха хоһооно. Дьэ оннука ол ата туох диэн ис хоһоонноох буоларый ол ата өс хоһоон? Ат Оттон холор ат сүүрдэ киһи холор бултуу бардаҕына ыта эккирэтэр буоллаҕа дии. Киһи атынан айаннаатаҕына ыта хаалсыбат. Сөп. Оннук өйдөбүллээх буолуо. Онтон аны Анна Михайловна сахада өйдүөҥ этэй ону? Онтон үчүгэй кэнниттэн киһи холобур батыһар диэбит курдук да. Киһиэхэ эмиэ сыһыаннаах буолуон Киһиэхэ эмиэ сыһыаннаах сөп. Обычно этэллэр дьэ холобур кимимит тугумит үчүгэй эттэҕинэ эҥин маннык аллараа били сыҥаах буолар деген дииллэр дии. Ааха ол ону холобур ат сүрдэҕинэ ыт хаалсыбата курдук киһи эппитин холобур бигэрким эремэ бигэргэтиһэн итиһэ деген да оннук ким буолуон сөп. Оннук курдук. А так биһиги уже исти үөрэннэхпит дьэ ат сүрдэҕинэ ыт хаалсыбат. Сөп. Онон биһиги Ача киһи хаалсыбат ким буолбатах диир да. Ат сүрдэҕэ киһи хаалсыбат. Ыт хаалсыбат. Ытча ытылабыт уонна көрүөх хайыҥ. Сөп Ол молодецтар. Саха хоһоон илэ бэккэ өйдүүр эбиккит. Чэ уонна бэһис ыйытыыбытыгар киириэххэйиҥ. Сыыппараларынан таайыллар таайбараҥы туох диэн ааттыылларый? Кроссворд, сканворд, чайнворд, судоку. Оттон Кроссворд. Кроссворд диэн тылынан хуйаҕын, сканворд диэн биле ойууннан, чайнворд диэн өссө бу диэн чэ туоҕара этэ. Уну бу кэнники судоку диэн Японская. Японская именно бу сыппаларынан таайыллар Тайбараҥ. Тайбараҥ бар. Мин хаһан даҕаны судокуну тайбатаҕым. Тайбатаҕын ол гынан билэҕин истэн. Билэбин атаак ону таайа да хатаабатаҕым. Ото хата чэпчэкилэрин хаҕалаан көрбөтөҕүн да. Атаак билэбин кини сыппыраннан буолар. Эп. Отон эн ол ата быраабылатын өссө өйдөөбөккө сылдьаҕын да ол иһин ылсыбаккын. Оннук даже тоҕо билэ да хатаабаппын. Да. Анна Михайловна, эн судуокулааччыгын дуу? Инник иин таайбаппын. Наһаа времени ылар дии. Оннук били киһи маннык маанньа курдук буолан хаалым. Холур хаһан эрэ урут кроссворд таайар этим аха. Онно ханна кроссворд күрдүм даҕаны атыылаһан иһэр эбит. Бириэмэ бөҕөтүн ыытар этим онно. Аха, онтон кэнники э ох диэмин аккаастаммытым. Да. Ото тинне это эбен эттэххэ ити холобур ити судоку диэтин диэн ити ону манна халыҥнаах гына атыы кинигинэн атыылыыллар дьоннор. Онорукча элбэх. Сканворд бар сахалыы сканворд атыылыыллар бу. Ылыам этэ дии. Урут этибит. Аха. Мин кэргэним таайааччы. Отон аны туран була Анна Михайловна этэ дьэ урут таайбытым ахан уна олох бириэмэйин бартан олох бараан кэсиппин диэн билин олох кэмсинэмин олох олох таайа сатаабаппын. Кэмсинэрин кэмсиммэт. Все ол гынан баран кырдьык бириэмэнин аһаалар. Онна холобур кроссвордка наһаа элбэх вопрос иккистээн хатыланар игинти. Ону хайдар уже интэриэһин бүтэн хаалбытым. Онтон Бастакынан бириэмэни ылар, иккиһинэн интэриэһим уже бүттэ. Онтон дальше таайа барбатам оннук. Онтон биһиги ол холобур эдэр эрдэхпитэ диэбиккэ дылы ди кроссворд эрэ баар этэ ди. Онтон бу сканворд, чайнворд, судоки диэн кэнники кэлбиттэр, когда уже интерес был потерян. Сөпчө онон эһиги хоруйгут Судоку. Судоку. Сәбдерэ судоку диэн көрүөххэйин сөп эбит дуу, сыыһа эбит дуу? Билбэппин. Дьэрэ. Молодецтар. Наһаа үчүгэй. Сөп. Чэ, онуттан судоку диэн сөпкө эттигит. Оттон биһиги көрөөччүлэрбитигэр эмиэ мин холобур этиэхпин баҕарабын. Бу кроссворд да буоллун, сканворд да буоллун, чайнворд да буоллун, судоку да буоллун, таайыҥ, таайыҥ. Киһиги киһи өйүн хайыннарар. Биле научили так память. Билигин холобур аҕа да хаастаах дьон буоллун, эбэтэр бу ковид кэннэ элбэ этэллэр дьэ умнар наһаа буоллубут деген дииллэр. Дьэ бу манныкка олох үчүгэй холобур бу сканворду таайар төбө үлэлэтэр диэн оттон наһаа туһалаах эбит. Онон наһаа үчүгэй дьарык. Сөп. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит билигин эмиэ кылгас рекламаҕа тохтобул кэннэ дьэ биһиги эмиэ оонньуубутун саҕалыахпыт. Онуттан эти экраҥҥа биһиги электроннай почтабытын көрөргүт буолуо. Оннотон кыттыан баҕалаахтар ааккытын, суолгутун суруйан, түлүпүөҥҥүт нүөмэрин ыйан ыытыҥ. Сөптөттөн реклама тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Көрүөх бэтэрээ өттүгэр биһиги рекламабыт бүтэ оҕуста, онуттан биһиги оонньуубутун салгыыбыт. Оттон биһиэхэ Анна Михайловна Александр Егорович бу реклама иннинэ сөптөөх хоруйу биэрэннэр, кинилэр бронза мэтээли бартын аастылар. Эптэ онон хайдар манык ити наһаа үчүгэй кулон кетен олороҕун дии. Оннугар бронза мэтээл кетен олорор кудаһанан кэбис. Вот. Онтон бронзабытын тупсарар буллахпыт дьэ. Үрүҥ көмүс буолар ордук буолуй. Онон үрүҥ көмүһү дьэ боруобулаан көрүөххэй. Эп Чэп онон үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыга. Сэрэ быйыл Саха Республиката бу автономиябыт төрүттэммитэ 100 сыла. Онон оломнубаппыт. Онон дьэ бу улахан бэлиэ түгэнинэн биһиэхэ өркөн өй биэриибитигэр ыйытыыларбыт да элбэхтэр. Олортон биирдэстэрэ маннык. Саха политическай деятеллэриттэн ким экономикаҕа диссертация суруйбутай? Дьэ биһи чулуукан уолаттарбыт саха саарыннара Максим Амосов, Степан Аржаков, Исидор Барахов, Платон Ойунскай. Бу Ханатабыт эһиэхэ икки көмөҕүт баар. Максим Амосов холобур туох политик буоллаҕа дии. Кини политиканан эрэ дьарыктаммыт этэ. Онтон Платон Ойунскай балаан суруйааччы. Эмиэ политик. Ученый. Ученый кини этнограф диэн курдук да. Степан Аржаков Бүлүү киһитэ. Степан Максимович. Исидор Барахов Бүлүү киһитэ ботах. Үһэ Бүлүү кини. Мен холобур манна кэйэн этэргэ оҥоҕо Мин Платон Ойунскайга тохтуубун. Мен холобур оннук Экономикаҕа инден диссертация инден бу хайдыр аныгы баайы тылды. Дьэ, ол хаҕаттан. Ол хаҕаттан баар. Ол хаҕаттан. Экономика диссертация. Максим Кирович Амосов, Степан Максимович Аржаков, Исидор Никифорович Барахов, Платон Алексеевич Ойунскай. Биһиги эдэр көрөөччүлэр битиэр ханатыаххайыҥ. Олин эттим. Ким буолуон эбит? Севдере. Мин Платон Алексеевич Ойунскайга охтубун тоҕо да. Мин буоллаҕына Степан Аржаковта. Мин кини тугунан дьарыктаммытын кырдьыгынан ола билбэппин. Степан Максимович диэн бу Бүлүү киһитэ. Өтө Бүлүү буолтун, онно тугунан дьарыктаммытай кини? Ото манна бу биһи республика манна туох үллээтэ дии Дьокуускайга. Бу бары маннык эттэххэ, бу түөт саха бэттэрэ, саха чаҕылхай уолаттара бары республика төрүттэнэригэр оруоллаах дьоннор. Бары уолата иһин биир биир тылынан этэҕин Диана Михайловна холобур ким политик дии, ким хурияччы дии дии. Ол эбэтэр кинилэр бары политика сыһаннаах дьоннор буолан тахсаллар. Вот. Исидор Барахов тугунан дьарыктаммыта? Исидор Барахов тугунан эмиэ манна Дьокуускайга баар буоллаҕа дии. Ата баар буоллун. Республика бүтэттэн ол хайырыгар төрүттэнэригэр төрүттэнэригэр сүүрбүт көппүт дьонтон биирдэстэрэ буолла. Эп. Үөһэ биллэр көрөн олороннор кыыраллар буола. Тим маны Платон Ойунскай диэхпин баҕарабын. Хо, мин онно сөбүлэспэтим. Сөбүлэспэккин да? Степан Аржаков. Степан Аржаков. Бу экономика диссертация диэн тылы мин олох хайдыр олох. Ол да кэмҥэ экономика баар буоллаҕа дии. Онно если кинилэр республиканы төрүттээбит буоллахтарына, кинилэр ол экономикатын эмиэ көрдөхтөрө экономика сайдыытыгар. Оттон хайалара диссертация. Холобур кинилэр бу Саха сирэ тыа хаһаайыстыбатын Степан Аржаков буолуон себебит. Максим Амосов кини соҕуруу баран кини атын атын Киргизия үллээбитэ, Казахстаҥҥа үллээбитэ. Отун Маны биэһэн да биэһэн диэтэхпитинэ тугу да туһаммаппыт. Да. Туох-туохха. Көмө ылабыт диин да. Көмө ылыахха били. Тирэх көмөлө. Тирэх көмөлө. Да. Оччоҕуна кими талабытый? Тирэх көмөн олор булакпыт кимер Хин биир ааттаах. Эн Степан Аржаковтан мин Платон Ойунскай талабын. Оны хо биһи биири тиэхтээххит. Иккиэн Тирэх көмөҕө. кыттыһан бараңгыт, сөбүлэһэн бараңгыт. Чону ким диэбити? Эн искер хин биир Аржаков тие, мин Тёмна Ойунскай Том диэхха. дела мин бу кинилэр иккиэн тугунан суттамыттан үчүгэйдик точно билбэппин. Ол иһин Тё Ойунскай диир, биһи тирэх көмөн ылабыт. Ойунскай Эн Ойунскай диэхи маарбаккын дие. Отон Чэ буоллун, Аюн Саша хайдах этэринэ. Сача Ойунскай диэн ылабыт. Ойунскай диэн. Сөп күндү көрөөччүлэр би болҕойобут. Ол курдук биһиги кыттааччыларбыт бастакы көмөлөрүн туһанан эрэллэр. Тирэх көмө ыллылар. Билигин сыыһар да түгэннэригэр салгыы оонньуур кыахтаналлар. Ол гынан кинилэр санаалара оттон Платон Ойунскайга тохтоото. Анна Михайловна тоҕор сөбүлэспэт да буоллар Александра кытта сөбүлэстэ. Чэ буоллун диэтэ Платон Ойунскай диэтилэр. Ыллыбыт уонна көрүөххэйиҥ. О, Сидор Никифорович Дьэ, Барахов. Исидор Никифорович Барахов кини экономикаҕа диссертацияны суруйбута. Хепте. Зато билэхпит. Көмүскүөхтээҕин олох күнэ маны көһөн иһэр, көһөн иһэр кэлин тиһэр репрессиялэннэ аҕай. Кини Москваҕа оттон кыһыл профессура институтугар үөрэммитэ. Аха, ол институтка үөрэммитин билэбин. Ол Вот, гынан баран вот. диссертация суруйбутун туһунан билбэт эбит. Дьэ, ону ол туһунан дьэ тору бу чугаһыыта муусустар хүрбэ хэттис күнүгэр буллаҕа. Дьэ, ол иннинэ биһиги отон бу саха телевидениетэ биэри билэмни хижабыт. Аха, чуолаан онтон мин онно сыһаннаахпын, кыттыгастаахпын, оҥоро Билим сылдьабын. билэбин. Онон онон бу Исидор Барахов кини бу олоҕун, кини бу үлэтин хамнаһын дьэ үчүгэйдик үөрэттим, биллим диэн этиэххэ наада хэп да. Ол бу хоруйан бу ыйытыыны киллэрбитим. Зато биһиги эмиэ биллибит. Эһэ эмиэ биллигит. Сөп. Онон дьэ үчүгэй хаам үчүгэй халгыы оонньуур буоллубут. Хэп Антон да. аха. Биир Бастакы көмөҕө сыһа хаалла, бүттэ, биэн биир биэн көмө диэн. бүттэ. Сөп дьэ онон биһи көрөөччүлэрбит эмиэ биллэхтэрэ буоллун. Исидор Барахов экономика диссертация хоруйбутун. Онтон Платон Ойунскай кырдьык эмиэ бастакы учуонай степенин нээх киһи булла. Кини тыл Тыл диэн. гуманитарнай. Чэрэ икки сиитигэ киирэбит. Бу бастакы вопрос. Эһиги туох диэн отон онус кылаайбыт эдэххитчи. Истиҥ эрэ Анна Михайловна. Да. Аха, эһи уон биири битэрбик. О, Уотак булла. Өйдүүгү пулу умнуллубат онус класс сен эрэ. Би онус кланы бип. Аха, Аллачыгы тахан булда. Улаан билин даллыбыт. Аллах. Же, же ону булла мандык тена ити келле. Россия үөрэҕэриитин систематыгар 11 класс диэн реформаны ким киллэрбитэй? Дьэрэ, Юрий Андропов, Константин Черненко, Михаил Горбачев, Борис Ельцин. Тоҕо Борис Ельцин диэн эдин. Черненко эрдэги, Андропов эмиэ эрдэ өлбүтэ. Оттон сылларын да билиэхпитин сөбө. Антон бу Борис Ельцин болу. Борис Ельцин. Андропов аҕыһын үскөл бүтэ, Константин Черненко аҕыһын түккөл бүтэ. Горбачев билин тынна. Горбачев бу хатырытаата хасыра тоҕуһун саас буолбут үһү. Ба. Оччо бу Борис Ельцин Борис Ельцин болу. диэн. Диэн да? Тоҕуһуну сылларга холобур Борис Ельцин президент этэ бытта. Тоҕуһуну сылларга холобур 11 класс диэн бар буолбута. Онон Борис Ельцин. Диигит да? Борис Ельцин диэх. Онтон өссө те бириэме бар икарды толкуйдаабаккыт. Юрий Андропов буллаҕына КГБ тебатта ди. КГБ. Ол иһин политика ол кэмҥэ күүһүрэ сылдьыбыта ди. Холобур сухой закон диэбит курдук кигин. Кини Брежнев Даже комендантский час бар буола сылдьыбыта в одно время ди. Андроповка. Черненко буллаҕына ыйылар бутун минаахпытым оннук статьяны. 15 Кайлара? 15 месяцев Юрия Андропова де. Кини 15 эрэ ый салайбыта. Ол күнтэн өлбүтэ. Онтон Черненко эмиэ хылтан өрөппүтэ. Очча өтө куһун төккөлөр. Красноярскайтан төрүттээх дии кини. Аха, онно кинини буллаҕына холобур маннык дьоннор кимиэхэ Хрущевка майгынаталлар этилэр кини политикатын. Мен холобур оннук хаста да оннук кэпсэтин истибитим, өйдүүбүн. Горбачев это перестройка. Аха. Кини уже Ельцин. Аха, Ельцин диибин ол иһин. Өссө биир көмөлөөхпүт, биэһин биэһин диэн. Тоһумаккыт. Сыһа болу да? Дьэ билбэтим аттан. Борис Ельцин диэҥэ тохтубуттар. Борис Ельцин диэҥэ бу Михаил Горбачев 89 сыллаахха били. Эбиске хүйсестергер Эбиске хүйсестергер Мен выпускниктарбынан ааҕан көрдөхпүнэ холобур Борис Ельцин диэн. Тоҕо Горбачев булуон сөбүбүтэ? Тоҕо? Тоҕо 11 сыллаахха Союз эстэригэр Горбачевун уже президент буолан бүттэҕэ. Онтон Борис Ельцин кэлэр. Кини кэлэн баран били начинается разруха деген барыта уларыйан киирэн барбыта дии. Ол быһыгар эмиэ үчүгэйдээх этэ холобур саха национальнай культура деген сайдыбыта эҥиннээбит деген дии холобур Николаев деген. Ону эһээн аҕата дьэ бу Ельцин кэллэ. Кэлэн баран сонно тута реформаны оҥорон барар. Тоҕото Үөрэх халаатыгар. Ельцин оҥорботох уосуну үөрэх министерствота образование министерствота Оҥорор дии. Оҥордоҕо дии. Только кини кэмигэр. Чэ, онон эһиги хоруйгут. Доктор, маннык. Балтың иһин быраатым. Мин балтым икки тыһыынчалаах бүтэрбитэ. Кини онно Ельцин буолбатах уже Путин этэ. Быраатым буллаҕына хас сыллаахха бүтэрбитэ? Тоҕуон тоҕуон быраатым тоҕуон үс сыллаахха бүтэрэр онно Ельцин этэ. Кини уон биирис кылааһы бүтэрбит онно. Тоҕуон сэттэ сыллаахха тоҕуон сэттэ сыллаахха туоҕу бүтэрбиттэрэ онус кылааһынан бүппүттэрэ. Тоҕо мин быраатым кыра быраатым он биирис кылааска бүтэрбитэ. Тоҕуон сэттэ сыллаахха да. Ох кини тоҕуон хас тоҕуон түөккэ тоҕуон үскэ тоҕуон түөккэ. Онтарай маннык диэн этиэххэ сөптүү саха сиригэр хойутаан кэлин сөп ол реформа? Э, мин оннук боло дии санаабаппын. Тоҕо саха сире хаһан баарыннар инники батта. Егие бастакынан биһиэхэ холобур кэлбитээҥин. Ельцин боло дии саныыбын тоҕо. Сөп. Чэрэ, онон бүтэһиктээх хоруйгут. Хомойбоппут. Горбачев тиигин да? Туга Горбачев буолбатах. Боруобаҕа биэһин биэһин ылбаккыт да? Горбачев оны Ельцин хаалыахтар хим. Сөп. Оны көрүөхпүн баҕарбаппыт дии. Чонон эһиги Борис Николаевич Ельцин диэтигит. Аха. Россия бастакы президенэ. Ылыаххайыҥ сөптөөх хоруйу. Ой, сүппэт ээ. Бакай! Константин Черненко. Бүттэх А, соһуйдугут? Соһуйан? Бу киһи тун... Бу бэйэтэ учуутал. Аха. А, кини бу былааска киирэн баран бу кини киллэрбит реформата эбит. Оттон буолуох эрдэ этэ дьэ. Бұл эрдэ... Агуһун биэсиннен бүтэ аби киһи. Оттон этэбин биһиэхэ раһата хойутаан кэлбит быһылаах дии саныыбыт дии. Может быть. Оча. Мин арты бастакы дьач. Ола киирэн ааҕын көрүҥ. Эбэтэ онно олох хурулла дьэ Черненко диэн. Онон дьэрэ мин доҕотторбор эһиэхэ бронза мэтээли аха кэтэрдэр буолун бэттах чугаһааҥ. Уоннаттан билигин рекламаҕа барыахпыт. Онтон реклама кэнниттэн үһүс кыттааччыларбытын биһиги көрсөбүт. Уонна наһаа үчүгэй кинигэлэри эһиэхэ эмиэ бэлэх туттарабыт. Өссө кэлээриҥ Мария, Анна уонна Александр. Ол дии көрөбүт, рекламаҕа бардыбыт. Спасибо. Күндү көрөөччүлэрбит, өркөн өй оонньуубутун салгыы ыытабыт. Дьэ, биһи кыттааччыларбыт олуһун соһуйан, сөҕөн бардылар бэйэлэрэ даҕаны. Ото кырдьык чахчы мин да эмиэ дьигэр соһуйдаҕым, дьоо гынан барытыгар инник информация хурулла сылдьа, бар литератураҕа чахчы. Ото урут да истэр этим дьиҥэр бу Черненко олохтообут диэн сөп. Онуттан элбэҕи ааҕыҥ, көрүҥ, аха, дьэ киэҥ билиилээх кругозордаах дьон буолуоххут. Сөп. Миэхэ дьэрэ үһүс кыттааччыларым кэллилэр, онон та үөрэ-көтө билиһиннэрэбин. Сөп, дьэрэ Ефим Готовцев диэн дьэрэ, аха, уонна кини аттыгар олорор Андрей Едрехинскэй диэн. Сөп уолаттар финансовай грамотноска дьону онлайн үөрэтэбит диэн анкета суруйбуттар. Сөп дьэрэ дьикти идэлээх уолаттар эбит сэрэ. Отон кыратык билиһиннэриҥ эрэ уоту дьэ билигин бу финансовай грамотность диэн хас биирдии киһиэхэ үрдээх оттон наадалаах туһалаах буллаҕа дьэ маннык ырыынак үөтүгэр олорон бартын билиэхтээх буоллахпыт. Ону эһиги дьэ хайдах гынаҕатый отон уопсайынан эһиэхэ хайдах кэлэллэрий дуу эбэтэр кыратык билиһиннэрий. Биһиги бу Аллук диэн тэрилтэ аттаммыта. Октябрьтан үлэн хаҕалаабыппыт. Мен бу 2021 сылга Россия үрдүнэн уонна СНГ үрдүнэн топ-1 трейдер буолбутум. 256 тыһыынча трейдер кыттыбыта иһиттэн. Вот. Ол кэнниттэн уже Хахабыт сиригэр манна оннон үөрэтэн хаҕалаабыппыт. Билигин 200-тэн тахха үөрэнээччи бар. Бу бүтэһик отчетный периодпутугар. Үөрэнээччилэрбит уонна клиеннарбыт 200 тыһыынча доллар өлөрбүттэрэ, бу Саха сирин олохтоохторо. Ити барыта мировой рыноктан кэлэр биһиги республикабытыгар. Ол иһин анна эмиэ улахан оруолу оонньуур. Онно билиҥҥи бу кризис буолар бириэмэтигэр сүбэлэри биэрэбит хайдах хаччыны дьиҥнээхтик туттарга. Отон маннык кэтээн көрдөххө ыччат дьон хин арыйдааны эдэр өттө хин быһаарсара буолуу эбитэ хайда аҕа көлүөнэ дьон ордук грамотный дэрду финансовый Тэҥ хоҕустар. Тэҥ хоҕустар да. Тоҕо этэр ити инник программа ханна да хоһ. Холор Америка, Канадаҕа ыллаххына онно уже ахсыс тохсус класстан уже ол программа киирсэ сылдьар. Ол иһин билэллэр, кредит, ипотека туһунан хайдах туох үлэлиирин барытын билэллэр, эрдэттэн дьаһаналлар, суоттаналлар. Холор оннук биһиэхэ хоһ, ол иһин бары биир маннык туохха сылдьар. Биир тэҥмит диэ. Оо. Сөбдьонон күндү көрөөччүлэрбит болҕойдугут. Буолатар финансовай грамотноска грамотноска үөрэтэллэр. Өссө төгүл хойутаан холбоммут көрөөччүлэрбэр санатабын мин алҕас оттон кыратык бу күөмэйбин үрдэрэн кэбистим. Иннэ гынан куолаһым арыы уларыйан олорор. Бука баһаалыста баалаамаҥ биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Онон эфирбитигэр туох барыта буолуон сөп диэн эмиэ эрдэ сэрэтэбин. Сөп. Уолаттарга Оттон оонньуу быраабылатын быһаарарбат ини билинаа көрдүгүт батты дии фойеҕа олороҥҥут быһаарбыппын кэпсээт өйдөөн көрдүгүт. Сөп, онтон оонньуубутун саҕалыаххайыҥ. Самое главное умнумаҥ эһиэхэ икки көмө бар. Эп то. Эми билэҕит туох көмөлөр буолалларын. Эп. Чонон кытаатыҥ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Бронза мэтээл бастакы ыйытыга. Дьэрэ. Биибилийэҕэ этиллэринэн Ева Адам тугуттан айыллыбытай? Илии, атах, оһоҕос, ойоҕос. Отун Ева диэн оттон аан дойдуга бастакы дьахтар. Араһата бу эмиэ кэлэн иһэр сааскы бырааһынньыктарга наммыт ыйытыы быһалаах. Чэрэм, эһи ханаҕатыгар Г. Ойоҕостон. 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 Адам бээтиттэн ойоҕоһун ылан баран Ева бар буолбута дии. Бар буолбута дии. Библияҕа Библия аахпыкын да. Сэмиэло көрөн турбу курдук. Сөпчөрө. Ато ойоҕосту оһоҕосту. Аны сыыһа дэнки биһээйэхати. Оһоҕос диэн сүрэх эттих. Ойоҕос кэм чугас сүрэххэ ин чугас буолла. Вот, ол иһин тапталын оҥордоҕо дии. Онон сүрэххэ чугас ойоҕос. Ойоҕос. Сэбиэр уолаттар ойоҕос сиэллэр ылыаххайыҥ уонна көрүөххэйиҥ сөптөөх хоруйу. Дьэ, үчүгэй бастакы хаҕаланыыта үчүгэй буолла. Вот, диэри үчүгэйдик айаннаан барыаххайыҥ. Иккис ыйытыыга киирэбит. Сахабыт сиригэр хас хочо баарый? Биир, үс, алта, тоҕус. Үчүгэй вопрос кэллэ. Үс хочо. Үс хочо диэн ханна эрэ элбэх баайдык истибитим. Тоҕус хочо ду. Ханнык эрэ ырыаны ыллыы дьүбүн баҕата даже. Андрей үчүгэй ыйытыы кэллэ диэн тоҕо эттиҥ истэргин наһаа үчүгэй эбитэ билэр буолан билэр ыйытыҥ кэллэ. Истэргэ үчүгэй. Истэргэ үчүгэй да? Хас хочо. Хас хочо. Мин биирдэ хаһан эрэ хочо ыһыаҕа диэҥҥэ дьуудум көрө сылдьан, ха? Онно Унаа сүппүн. Хас хас хочо бар. Бу ырыа ханнык ырыаҕын ырыктык истэн ааспытым. Үс хочо или тоҕус хочо. Бу туох диэ туох диэ хаһый? Алта тоҕус Биир хочо эмиэ Сыһа тоҕус. Били подсказка. Ата иһэ ханнык туох хана бастаан түстэ диэтигитий? Үс хочо. Онотон тоҕон Тоҕус диэн эмиэ майгынныыр ол иһин. Аха, тоҕус диэн эмиэ майгынныыр. Тоҕус хочо. Ата алта хочо диэн. Алта хочо диэн хандар иһиллибэт курдук. Эһиги тугуттан хайатыыта тылыттан дьүөрэлии дуһуох диэн да? Иһиллибит баайы. Тоқ икки тыл. Бу бииргэ бааларда үс тоҕус. Сөп, Үс хочо. Үс хочо аҕайаҕа эттим. Тоҕус. Алта. Ата эрэ биир буол. Билигин. Биир. Алта. Үс. Тоҕус. Хочо диэн тугуй ол сен? Туох тугуй? Долина. Долина. Биир. Саттан үс хочо бар. Сили туймаадын эркээн. Буоди? Үс хочо бар. Ити үһүр эппиттэр. Сәбдер Андрей. Туймаада Аччытыр. Ханнык титин үс? Эркээни. Эркээни, Эҥсиэли, Туймаада. Туймаада. Үс Үс диэххэ. хочо. Үс. Үс хочо. Ылабыт. Сәбдері үс сені ыллыбыт, күндү күрәшербит, биһи кыттаачыларбыт. Андрей ханнык хочолор дейтин этере? Эркээни, Эркээни, Эҥсиэли уонна Туймаада Туймаада. хочот. Эркээни Туймаада уонна Эҥсиэли. Эҥсиэли да? Үс хочо. Сөпчере көрүөх хайын. Сөптөөх хорую. А, ырыаны өйдөөн кэллим. Билер буолан баран Лэгэнтэй ырыата. А, да? Эркээни, Эҥсиэли, Туймаадан хочото. Эти. Андрей билер эбиккин эмиэ ааттарын баларын шөбәтик аттаатын уонна мунан олордугут. Эһигини тоҕус сен буккуйда да? Тоҕус сен буккуйда. Миигин алта диэн буккуйда. Да, тоҕус томтордоох Чурапчы диэн Ити этээччилэр. буккуйа. Тоҕус сен. Эп, дьэрэ. Үһүс иитигэ киирэбит. Владимир Ильич Ленин мавзолея туох материалтан оҥоһуллубутуй бу дьахай дьэрэ. Кирпииччэ, бетон, шлакоблок, гранит. Гранит. Гранит больше хадер благородная инхаусти. Гранит. Гранит, гранит. Тас көрүҥ это точно гранит. Шлакоблок. Исетте шлакоблок. Исетте шлакоблок боласы. Хаддам быттырып. Кырты калтура фан. Аңара шлакоблок. А то кирпичами было напти. Она тас это просто. Кирпичи қасыла қоңыптыр. Ленин қасыла қойбыты. Сүйе хағалны тегер бу. Это не важно, был бартовар была, по идее, был Сүйбет өккелер. Материал. Теңзи тоғысы сүйбет өсіллаты. Акажык материал. Лида. Именно бир материал маңа бодоқтыр болы. Хим бир қаптағын ең қанан рахайын. Атону болу, болу тоғыны мына опсай туға қандық болар. Маңны өсі чақчы маханан оңыр бұттыры бұғылаға. Сөйіп Ачытугар? Холовур мен тоқа иңнен тұрам. Мен кирпичи дияханыл, аны гранит дияханыл. Оны боллағана кирпичи тоға дияханыл, кығыл боласы деген бәті қайтары кығыл кирпичинен кремулеген де. Оны бағар ол онно майгыннатан, оннук материалынан, оннук архитектурный неманан оңыр бұттары болы. Ата гранит тағаны... Бу билинги тургун, да? Билинги тургун. Граниттен биле қайдара Бұдан нағас ең күдікте. Гранит да. Гранит. О, наоборот, бу бурдук. Это бу курдук. Гранит наха кытанах ини доғыр. Кипи кипи чағына. Кирпичи ола. Чере? Кирпичен хүрөбөт. Тот кыл площадь кирпичи. Такы болса. Отын Андрей эн кыл болса кахжыбыккын. Аха, эн бу Кремль башнятын көрдүң. Гранит. Барыта кирпиче. Онтон мавзолей Оны кытыттеңге турарды яри контрастны хосоңны яқты. Эми кып кыл болдур. Г гранит та. Г гранит ететті. Чепчері лыхайын Г гранит. Мавзолей туох материалтын оңылды бұты. Көре бүт. Гранит. Эге туох түре бикир болаттар. Билер болан барангыт ахара деринге тәңге толықтағына беле гория тума болан қалар эбиккетчи. Сөпчері халгы барабыт. Барабыт дүсейтиге. Сахабыт республикада төрүттемите сүүс сылын қахан туоларый. Мусустар сүлбе хеттис күнүгер, атыржақ айын сүлбе хеттис күнүгер, балаған айын сүлбе сеттис күнүгер, алтынны сүлбе сеттис күнүгер. Мусустар сүлбе хеттис күнүгер бұғылақты. Мусустар сүлбе хеттис күнүгер. Да? Аты билигин эме ахара токуйдаан бардак бутун. Это бар. Мусустар де. Мусустар де ханнык ий олар. Мусустар ден апрель. Апрель. Сөп Ачытыр? Апрель да. Точно. Оттон балаган ыйын сүлбе хеттис күнүгер ханнык ый болар? Июнь. Июльду. Август. Августа. Балаган ыйы сентябрь олор. Төрт тагын. Мусустар. Ата маны колор брахинин көрдөхө сентябрь күлү корт күнә ди. Атыржак я август 2 атыржак я брахин бары. Алтынны хүдде. Мусустар эбит. Мусустар. Мусустар. Сөптері мусустар сүлбе хетте күнүгө дени. Республика. Ата билген дети столетия дегенде. А, чё ол? А. Доктор. Доктор. Чага йыды. Доктор, доктор. Муус устар диир буоллахпыт. Республика точно. Дьокуускай киһин кытта букуйбаккын да. Дьокуускай куорат күнэ сентябрь буолар. Балаҕан ыйар буолар. Сөп, чэрэ онон Ханныгы тохтоотугутуй? Туттабыт ту. Тугу? Скип. Да. Чэ туттуохха. Да? Мало ли, да? Да. А, тугу туттабыт? Тоҕо эппитэн биэххэ. Да. Отака икки икки подсказкатын туттуокка браво. Эппитэн кэбиһинде. Дии. Оша хайыр булуутуй? Муус устар диэн эппитэххэ. Да. Чэ. Чэ, муус устар. Муус устар сүрбэһэттис күнүгэр. Муус устар сүрбэһэттис күнүгэр. Ыллыбыт чэ, муус устар сүрбэһэттис күнэ. Сөп тус сыһа да көрүөххэйин. Оо, Көмөҕүтүн туһана хыстыгытчы. Хаамы үчүгэй көмөҕүтүн өссө. Тирэх көмөҕүтүн туттаһа хыстыгыт. Дьэрэ бэһис ыйытыыга киирдибит. Манна дьэ билбэтэххитинэ төһөнү быһар туһанаарын ол оннугар оттон оччотугар эһиэхэ олох боруонса мэтээл баар буолар. Чэрэ, бу арассаадалартан то билигин саасы кэм буллаҕа дии. Дьон-сэргэ то арассаада олордон эрэр буолуохтаах, онон оҕуруот олордуллуута хаҕаланар. Бу арассаадалартан хайаларын эрдэ олордоллоруй? Чэрэ, помидор, оҕурсу, клубника, берес. Чэрэ. Эрдэ дьэ. Таким хайдах олордулунан бу. Оннук эмиэ булун сөп кырдьык. Ата холор биһиги оҕурсу олордааччыбыт. Ону оҕурсуну эрэ билэбин. Хаһан олордулун? Ата билигин хотору олордо. Олордо иликтэрдэ? Олордо иликтэр. Эрдэ олордулар. Эрдэ оҕурсу. Хас олордулар. Клубника төрүт да олордо иликпит. Клубника бэйэтэ үүнэр бу. Помидор, берес. Ман тул подсказка туһаналта. Да. Берес. Берес хахайрыар аччыла дота ба. Помидор. Помидор өр баһытар ди. Бухар. Мана рассадата диэн биле именно сиэмэттэн биле кыралаан тахсара диэн. Сэрэ, онон эһиги Көмөҕөтүн туһанаҕыт. Ханныгы? Вы право наши тирэх көмөнү ылаҕыт. Чэ, ыллыбыт уонна ханныгы бэйэҕит этиэтигитий? Клубника дьах. Э, тохтор клубника буолан погоди. Түргэнник үүнэр. Да. Тора клубниканы хаан хайылар, сидер. Сайын күһүн. Күһүн да. Чэрэ, эһиги Дьэ биһи подсказка Аха биһи тыллыбыт подсказкаҕытын. Аны эһиги би ханныгы этиэхтээххит? Клубника Клубника диэхэ. Клубника диэхэ диэ. Сөп, чэрэ клубника. Уонна көрүөххэйин сөптөөх эппиэти. Клубника диэн сөптөөх эппиэт. Клубниканы клубниканы тохсунньу бүтүүтэ олордоллор. Оччоҕуна эрэ иһитэр. Вот. Онтон итиэннэри эппитин курдук оҕурсуну хойутуу да олортоххо иһин биир иһитэр. Дии. Сөпчөрө уотар. Биир көмөҕүнэн туһанныгыт уонна эһиги бронза мэтээли ыллыгыт. Эгэ үчүгэй. Билигин биһиги диэри туохха барабытый? Үрүҥ көмүс мэтээлгэ баһаалса сэрэ болҕойобут. Чэрэ ыйытыкпыт буоллаҕына маннык. Ким 12 саастааҕар ыраахтааҕы буоллахпына Россияҕа дьадаҥылар уонна дьоло суохтар диэн суох буолуохтара диэн эппитэй. Иоанн Грозный, Павел I, Александр II, Цесаревич Алексей. Олор маннык ылан көрдөххө дии. Бу балартан хаамай маннык либеральная реформа оҥорбут киһи Александр II буолар. Потому что тоҕо диэтэххэ крепостное право хоһ буолбута дии. Уонна кини аҕата Николай I арый кытаанах оҕусараахтаабылааҕата дии. Били декабристары бууннарын хоһ гынаан иҥин дии. Ону көрөн Александр кыра сылдьан мин дьэ улааттахпына дьоло суох дьадаҥы дьоннору хоһ оҥоруохпун диэн сөп. Уонна бэйэтэ либерально крепостнойдарын хоһ гыныан сөп. Павел Первый буоллаҕына хайдах эрэ туох оҕус киһи буолар. Итиккиэн хаалыктара дии. Павел Первый бэйэтин же уола өлөрбүтэ дии заговорга кыттыһан. Иоанн Грозный ата ата да Грозный дии. Ата цесаревич Алексей буоллаҕына Эти Николай II уола дии. Кини улаатаах улааппатаҕа. Ону баҕар эмиэ бэйэтин оҕо үчүгэй ис санаатыттан улааттахха үчүгэй буолуо диэн диэн сөп эрээри наар ыалдьа сылдьыбыта эҥин дии. Ону баҕар ону Александр Второй диэн мин тоҕо эрэ. Ханатабыт өссө эһиэхэ биир көмөлөөххүт. Биэһин биэһин. Биэһин. Биэһин биэһин диэтэхпинэ Александрбыт бир хаала була. Александр бир хаалыа. Ото мен ханаабар Цесаревич буолуо эбэтэр Александр Второй буолуо. Да. Цесаревич хас састары? Оо, билбэтим хас. Оҕо сылдьан да? Оҕо сылдьан аха. Оҕо сылдьан. 12-тин ааспыта дуо? Ааспыт буолуохтаах хаартыскаларга көрдөххө да 14-тээҕин киһи курдук. Дьэ, чахчы уустук ыйытыы. Дьэ, история сыһыннаах. Биэһин биэһин ыллахпытына Цесаревич уонна Александр Второй хаалыаҕа. Или Павел Александр. Ыраахтааҕы буоллахпына Россияҕа Дьадаҥылар уонна дьоло суохтар диэн суох буолуохтара диэн. Оны Россияҕа дьадаҥылар уонна дьоло суохтар. Отон ылан көрдөххө, холобур Александр II оҕор дэҕэнэ дьадаҥы дьону сэлбэх бу. Ону кини олоро аччаттаҕа дии. Диэх Эти крепостной право миигин тоҕо эрэ вы диэн этэр. Оттон эмиэ хэпкэ этэҕин, оттон биир этинэн хэп тобугунан өссө толкуйдаан көрүҥ эрэ Ефим Готовцев инне тугу этэҕин? Павел диэн мин тоҕо Александр II. Чэрэ, боруобаҕа өссө биир көмөҕүтүн туһанаҕыт да. Киэһэ да Манна туһанар туһата суох буолуо. Хим бир Александр II хим бир хаалар. Ата Цесаревич буолан хэп. Тоҕо эрэ тоҕо кини 12 саастаах диэбиттэр дии. Холобур, историяҕа били общем ылан көрдөххө, бу ыраахтааҕылары уже дьээдьэлэр, кырдьаҕастар редакторын этэллэр дии. Оттон маннык именно сааһыгар эппиттэр дии. Кини 12 саастаах бу Цесаревич оҕо буоллаҕа дии. Холобур балартан ылан көрдөххө. Уон баайдар буллаана. Цесаревич дии хочоҕо. Да. Ата 12 саас диэн редактора дии. Холобур, уопсайынан бу үс хастаах опсчон уола оҕо. Онно оҕо туһунан вопрос. Александр второй хасаһыгар буолбутай? Ыраахтааҕы да. Ол билбэтим. Оттон хүрбэтин керденен буолуо. Хайлара? Александр II. Ол иһин бу 12 саастааҕар диэн именно на возраст ыйбыттар. Ону мантан оҕо биир эрэ бар г. Онон буолай бар. Онон ханыкы тохтоотугут? Царевичи төһө бэх киимери? Билэллэр, били гемофилиялаах диэн дьон иһиттахтара ди. Киһастаах. Дьэ. Оҕо дьоно өлбүтүн элбэх киһилэр. Ата били Хоройон ылбыттара. Кимсэнин жуппут дьоно бар. Чере Цесаревич диэххэ оҕо диэн. Ди? Цесаревич. Цесаревич Алексей диэтигит. Ыллыбыт. Сөп дьэ. Сөп ту сыһады көрүөххэйиҥ. Цесаревич Алексей. Хаамай хэп. Дьоттон ити Андрей Хүдяин билэр эбиккин дьэ. Гемофилиялааҕын игин. ЕГЭ-ҕэ бэлэмнэммитим. История тутарбыт. Ону барахсаны 1918 сыллаах оттон өлөр буллаҕа дии. Били Романовтар баралан өлөр өллөр. Ону ол хаҕына кини бу туохха сылдьан туох этэй? Оттон Ипатьевскай туохха дьиэҕэ олорон Екатеринбурга били үтүрүллэн тиийэллэр былайы. Онно тиийэн этэр эбит «Я бы навел порядок в этой стране» диэхтээбит. Эпте ол уон уон түөттээҕэр. Эп онтон була дьэ 12 аастаар булан иннэ диир эбит. Ыраахтаах буоллахпына Россия дьадыҥылар уонна дьоло суохтар суох буолуо диэн үчүгэй санаалаах оҕо эбит. Сөп. Чэчи историяны биһиги сүтүгүһэн аттыбыт, биллигит. Чахчы кини кыайан ыраахтааҕы буолбатаҕа, кинилэринэн династия тохтообута Романовта династиялара. Чэ, ини диэн тураммыт өссө биир эмиэ история сыһыаннаах ыйытыыга киирэбит. Үһүс ыйытыы. Сахаттан бастакынан докторскай диссертацияны ким көмүскээбитэй? Платон Ойуунускай, Авсентий Мординов, Георгий Башарин, Мария Гаврилова. Докторскай диссертация. Сөп дьэрэ, ол курдук үрүҥ көмүс мэтээл иккис ыйытыыга ити. Аха, сөп. Докторскай дьэ. Бастакынан да. Тамана таайабыт эрэ буолла. Билэн да? Тобу токуйду тылларым. Мординов диэн. Сенти Мординов. Пашарин Бэппин. Платон Ойунский. Бу не имеет диссертация туһунан вопрос. Экономический. Онна Саша Платон Ойунский диэн эптэ манарбыт. О, докторскай бастакынан денди. Мординов хас составит олар. Тәң бир хастылар да Ойунскайдын. Кимдэх? Ойунскайдах Мординов. О, Мординов эдер буллайд. Мария Гаврилова. Аксентий Егорович Мординов аттан амма чигин биги түрөп брата ди. Эдер дя. Георгий Башарин имеет улахан киһиво, улуу киһиво ди. Эме учуодан. Кини атынан музей бар был, Покровскайга. Докторская диссертация. Тугар бутуй бакалакына. Эме Ким кемске битейин я. Башарин булду. Ата тогар эки үстә жана эме бит чөшүмай, эме багар бар. Да. 50 лап. Мария Гаврилова, да? Ну тут 50 на 50. Бehen бehen лап. Бен бен yeni lağıt. Сәптері көрі қайын икки сыға хоруй бахалыста компьютер бұт туаратан кәбіз. Башарин Мординов. Икки пипит хавалады. Чоғына көмілесті де уақты. А. Туды көмілеспетері. Эсмәдә мин. Да. Атын мен тогара Мирөтнен чөшө питем яшөй, потому что кайыр. Ой, прости. Эже Мария Гаврилова ден туаран қалды. Аха. Бір жақай улахан омия Улахан тулы. учуына жақтар. Мен калыбыр Георгий Башарин дегенде. Да. Мординов. Георгий Башарин дегенде. В, да? Эн Мординов тебитин сразу декорат. Ефим интуиция там еще Олегин багарым нереден. Да. Сенти Мординов. Мординов тики брат дехарам товар. Да. Башарин бу доктор да. Ким эдери? Сенти эдер да. Сөп, бу отоманна мин кыйын теркігам суық. Эт састылар дия. Эт хастылар. Ара идебеке бартын этел булум. Кепсети бере дегенен бартын ара этел булум. Алгас эпипин идебеке да халан калдым бу. Башарин болу. Инди. Дейін да. Башарин де. Чере? Георгий. Хайгити? Тобу такой дулар он. Тоқ Башарин детін. Тоқ аргумент бар. Мординов бәкин да. Это Инстаграм Сенти official. Георгий Башарин то мен улахан ученый не билебен. Элбакта истибити. Школада кепсиретлер. Олегин Георгий Башарин дегенде. Ана катыскан көрдөккө шей маны Шел. ancient. Те Башарин, Башарин ныр бақты чан. Мана кайдар ана ответственность ответственность ылык мар бар. Билесиз да. Бурда Сказка бітті да. Бүтте, көмөгөл барда бүтте. Оны эһиги дере кандык токтоту бүтүй? Георгий Башарин дебюту. Георгий Башарин етет. Қайдар Мординов. Ординов была. Да? Че ыллыбыт. Кеме лывды? Ата кеме бердигити? Любой. На ваш выбор. Че? Бякталын. Доктора, тох кино варади. Кто хочет стать миллионером. Ага, бу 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 бу. Перерывка уралы вот это олекка. Стекля время это были. Миллионер еще. Антуга кийите хоруян Хоруян, эпиди урьер дебетте. Чере этиң Чаны было. Выдаденно. Ханык дедиги? Онда выны хрюбыта ведущий. Чона вы детигит. Георгий Башарин детигит. Отыр. Мординов тихо. Биреме пионер түргенdik этиң. Мординов. Или Башарин. Билбетиме. Түргенdik этиң. Мординов тя. Мординов? Мординов те, ча Мординов тен ыллыбыт. Чарафсенти Мординов тетилер, уна септә хоруй көрү кайын. Бронза есть. Ай. Георгий Башарин, Андрей Тоҕо бэйэҥ киирсибэтэххиний? Дьаһанааҕын түһэримэҥ. Уолтар Ефим уонна Андрей сүрдээччитик оонньоотугут, өссө да кэлээриҥ күндү көрөөччүлэрбит. Ото бу түгэҥҥэ биһиги өркөн өй оонньуубут эмиэ түмүктэнэ тиийэн кэллэ. Кэлэр бээтинсэҕэ эһигини эмиэ күүтэ хаалабын. Көрсүөххэ диэри.